Enw ein carol ni yma'n Ysgol Gymraeg Aberystwyth yw Nadolig Eleni. Gyda'r holl bethau ofnadwy yn digwydd yn y byd, mae'r gân yn gofyn am heddwch yn y Nadolig yma. Mae cwr o 90 o blant wedi dod i gof golof yn y dre i perfformio. Yma mae'r angel heddwch yn edrych dros fai Ceredigion. Nadolig!